Halo dunsanak sadonyo, di ma sajo barado. Kini Nitin akan caliakkan ka dunsanak, yaitu pado masakan kampuang dari Sunda, ayam petes gitu. Jadi, berawalnyo Nitin mamasak ko, Bapak Kapolsek, yo, kebetulan kantor polisi kan di muko kadai Nitin. Jadi, apak tu acok makan di tampek Nitin. Jadi, bakandak lah inyo, "Eh, Bu, taragak awak jo ayam pepes," ya kan. Nah, kebetulan di TV ado lo kalua urang caro mambuek ayam pepes. Tapi, ayam pepes yang kini ko, yang dari Sunda, masakan khas Sunda, cuman Nitin menyesuaikannyo jo lidah Minang gitu. Nah, jadi namo Pak Polsek tu Bapak Hamdani, ya. Kini bapak tu lah di Padang dunsanak. Ayam pepes ko dunsanak nyo dikukus, ya. Marilah Nitin caliakkan ka dunsanak. Untuak tabik lo salero dunsanak, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kito buka ko yo. Iko nyo dunsanak. Wis, harum baunyo dunsanak. Iko nyo dunsanak. Sila tangan cek lo. Jadi dunsanak, ayam pepes ko diagiah kemangi. Ha, kemangi, tomat, cukuik lo rempah-rempahnyo dunsanak. Ha, ko nyo. Baunyo dunsanak, wis, ko nyo kadang. Di mano mamanciang salero dunsanak. Sampiang lamak, ko manuruik Nitin lo lamak dunsanak. Urang lain ndak lo tahu tu kan. Ha, iko hargonyo cuma 15 ribu yo dunsanak. Hargo kini yo, hargo bisuak ndak tahu Nitin doh yo. Ha, harum di mano. Iko jo dimakan dunsanak, lamak juo. Tapi kalau jo nasi angek, tambah lamaknyo dunsanak ko nyo. Ko pakai tomat lo dunsanak. Jadi kalau dunsanak yang nio padeh, ko nyo pakai lado kutu. Tapi kalau untuak anak-anak, jan diagiah lo lado kutu. Ha. Kapadihan nyo beko yo. Ko nyo. Kuahnyo pun lamak dunsanak. Dunsanak. Jadi, sanak, di masakan Kampuang Alang tu dunsanak, kalau yang spesifiknyo kan di siko kan samba buruak. Jadi, kalau ado dunsanak yang lah biaso dari daerah lua Minang, jadi Nitin basadio lo mambueknyo, kok apo lo lah modelnyo bisuak. Samo jo Pak Polsek tadi kan. Jadi buriah lo, kok ado masakan urang Medan ge, tunjuak sajo ka Nitin. Bismillahirrahmanirrahim. Ko nyo dunsanak. Sabana. Jadi, ko untuak urang ndak bagigi, sanak. Lai ndak kareh dunsanak. Kalau awak patah salero dunsanak, dimakan iko dunsanak. Iyo tabik palo awak dinyo makan ko dunsanak. Tapi kalau ndak suko padeh, ha, buang ko nyo sanak, jan makan lo kayak Nitin ko. Nitin jaleh urang suko padeh. Keistimewaan dari ayam pepes ko, yaitu tanpa penyedap, pokoknya non MSG lah. Padeh-padeh lamak. Tabik palo Nitin yo. Tibo makan lado kutu. Tapi kapangan awak pamadeh, nyo padeh, tapi lamak. Jadi ayamnyo ko dunsanak dipotong ampek yo. Jadi haragonyo 15 ribu dunsanak, harago kini. Kalau bisuak ndak tahu Nitin. Cuma magiah informasi, jan bapikia-pikia lo dunsanak beko. Ayam pun lamak dunsanak. Sabana lamak. Tulangnyo ge sanak, sabana rapuah. Nampak dunsanak, sabana rapuah tulang. Pasti dunsanak yo, lah mangano Nitin makan. Jadi, ko taragak bana jo ko, ndak paralu jauah-jauah lai doh. Singgah sajo ka kadai Nitin di masakan Kampuang Alan. Tampeknyo di muko Sate Ajo Bor. Kasih sanak.